Sæl, þetta er þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra og formaður kvenna í nýsköpun. Ég hef oft talað mikilvægi samvinnu, ólíkra fagstétta og í dag eru komin til mín tveir ungi menn sem eru akkurat í samstarfi frábæra hugmynd og þeir heita Svavar Bindursson og Stefán Ólafsson, ekki rétt vel? Jú. Og þeir reka fyrirtæki Proline. Við fáum að heyra meira fyrirtækið eftir, en mér langar til þess að byrja að spyrja hvernig byrjaði þetta allt saman? Hvar byrjaði boltinn að rúlla? Það byrjaði nú þannig að ég var nú að lesa Morgunblaðið, þótt áður, og var að lesa Lagnafréttir eftir Sigur Gretar. Já. Þar var að með grein sem að fólst í að fóðra skólplögnir innan nýri tækni. Okay. Ég var nú strax svo hrifin að þessari hugmynd að ég... Setti mig saman til Svavar. Okay. Og hérna. En hver þinn bakgrunni? Hvað ertu menntaður? Ég pípulagningamaður. Okay. Og búin að vinna við þessi störf í þó nokkuð mörg ár. Sá að vantaði svona einhverja nýja vittinn í þetta og einhverja breytingar og ég að gera þetta auðveldara. Það fyrir mig sem fagaðila og eigendur húsanna gera þetta svona að finna betri lausn. Þannig að þetta var málið. Okay. Hvernig tengist þú honum, Svavar? Já, Stefán er nú svili minn og, okay. hérna, og hann kom með þessa hugmynd til minn í grillvinnslu hjá honum fyrir hvað, 1.5 ár síðan. Já. Og hvað ert þú menntaður? Ég hef viðskiptafræðingur okay. og stunda nám í meistaranámi í fjármálum á Bifröst. Mm. Núna. En hérna rek fyrirtæki með Stefáni. Já. Hann kom til minn með hugmyndina fyrir 1.5 ár síðan og hérna segja mér að þetta yrðu við bara hreint og beint að gera. Mm-hmm. Og ég hafði samband við fyrirtækið og formlegri fyrirspurn að fá tæknina inn til lands. Mm. Og hérna, svo fór boltinn bara stað. Já. Og hérna, við gerðum saman viðskiptaáætlun mjög ítarlega viðskiptaáætlun, tókum aldur húsa, greindum það fram og tilbaka og hérna, og sendum viðskiptaáætlunina út og fengum fyrirtæki út til að fjármagna stóran hluta af fyrirtækina. Hvernig komst í tæri við svona fjárfesta erlendis? Bara í gegnum? Já, bara fyrirtæki, hérna, Proline er hluti af einnig stærstu fyrirtæki samstipu í Svíþjóð. Okay. Og hérna, og þeim list bara svo vel á hvernig við útfærum viðskiptaáætlun að þeir ákvaða að fjárfesta í okkur. Mm. Og hérna, og einu ár setna vorum við komnir af stað með tiltölulega stóru verkefni hérna til að sem báru þungan af því að starta fyrirtækinu. Já. Og hvernig hérna fóruð þið þá út til þeirra eða hvernig? Já, við fórum á fund sem við hittum hann framkvæmdastjórann út í og kynntum okkur og kynntumst þeirra aðferð og þeirra tækni og þeirra fyrirtæki í leiðinni. Já. Svo ferð þar svona til að undirstrika að þetta væri hægt hérna heima. Sannfærum þá svona ágæti áætlanarinnar og okkur sem samstarfsaðila. Svo fórum við báðir í og lærðum aðferðina. Mm. Og hérna... Og hvernig, lístu aðeins fyrir mig, hvernig gengur þetta fyrir sig? Já, hérna heima. Já. Hérna heima gengur þetta fyrir sig að við fáum sem sagt fyrirspurnir frá íbúðareigendum og fasteignareigendum, ríki og sveitarfélögum. Sem hérna eru komin með hérna biluð skólpröður og fráhensli. Já. Við tökum verkið út, hvað tekur langa tíma og hvað það mun kosta og svo gerum við tilboð í verkefni. Og það er okkar reynsla að okkar tilboð eru 3-4 sinnum ódýrar heldur en hefðbunar aðferðir. Að grafa upp allt saman? Já, það þarf ekki að brjóta veggi og það þarf ekki að grafa upp gólf og annað til að laga rör. Er hægt að nota þetta bæði í skólp og eins í vass? Nei, þetta er bara í fráhrensli. Bara í fráhrensli? Já. Þetta er svona,
það má líka þessu við byltingu í viðgerðum á, á framleiðslu. Mm. Já, en hérna, þú ert, hvað langt síðan þú kláraðir pípulögnuna? Það námi. 2003. Já, og varst að vinna sem sem pípulögnumaður, já, í þessum skólpverkefnum. Ok. Stefán sérfræðingur í báðu, hann sérfræðingur í að gera þetta veiða á gamla mótan okay. og sem sagt á nýja mótan, svo hann þekkir báða heima. Þannig að hann var fljótur að sjá út sko, möguleikana með þessa nýja aðferð. Já, það eru gríðan allir möguleikar, sérstaklega fyrir íbúðar eigendur og sem eiga þessi hús sem eru komin aldur. Já. Það þurfa ekki að flytja út og allt þetta rass sem þessu vilkir að það þarf að brjóta upp gólf og mölva veggi og það þarf að mála og parkettleggja og flýsaleggja. Já. Og fólk þarf að flytja út á meðan. Það kostar pening ef að fólk eru á ekki ættingi eða maður getur flutt inn til þannig að þetta svona þannig getur við komið með vissi ódýra laust, ódýra og góða laust sem að við erum bara mjög stoltir af að geta boðið upp á þetta því að þetta algjör nýjung einna heima. Já, og að geta bara komið inn og svo í kannski einbýlhús kannski einn, tveir dagar og við erum komin á mótni og fólki getur nota klóstið og vaska kvöldi og svo komum við daginn eftir og klárum. Já, það tekur þetta bara... Já, já, þetta bara þannig við komum inn á mótni, snemma á mótni, kannski 7, 7, 8 og við erum veriðt búni svona 6, 7. Já. Og þá getur bara fólk notað sitt, sína vaska á sín klósett. Já, já. Svo getur það við skorist bara kvöldið. Ok. Og hvað kostar svona sirka að láta fóra hjá sér niður þall? Já, þetta er algeng spurning sem fáumast ekki enn síma. Hérna, það er náttúrulega mjög, það er mjög erfitt að gefa, hérna, gefa verð svona hvað kostar að gera við rörin hjá okkur. Við erum að sjá hvernig aðgengi á lögninni. Já. En við erum, eins og ég segi, þetta þumalputta reglan hjá okkur er að, að okkar aðferð þrisvar til fjórum sinnum ódýrari að jafna heldur en hefðbundnar aðferðir. Já, fyrir utan tímasparnað allt. Fyrir utan tímasparnað og rask, sko, en hérna... Þetta er algjör bylting í tíma og fjálmennum fyrir fólk. Ja, fólk búið að vera að bíða með þetta, að fólk frestar þessu. Mm. Því það ekki að þetta hérna, fólk lifir frekar með hérna, skemmtunum. Svo hérna, fólk mjög ánægt núna að geta farið í þessum gamtir. Já. Þú varst í Bifröss, segiru. Hérna, er hefð fyrir því að fólk sé að vinna svona... Saman ólíkar fastettir? Já, á Bifröst er mikil hérna, hefð fyrir því að nemendur vinna með fyrirtækjum. Já. Og í grunnnáminu þá hérna, vinna nemendur verkefni, missisverkefni, alltaf með fyrirtækjum. Það er mjög langflest tilvikum. Svo þegar gerir lokaritgerða þá er mjög algengt að vinna með fyrirtækjum. Mm-hmm. Svo hérna... Við verðum að styrra að skila ansið svona raunhæfu starfskvöftum út í átunni. Já, en hvað gerður áður heldur en þú byrjar? Já, ég er stundafarinn ár í unni sem verkefnastjóri í fjármálageiranum. Vann hjá sparisjóðanum fyrst, hjá tölvumestu sparisjóðana og var þar verkefnastjóri. Svo vann ég á Glitni, þar til hérna sá ágæti banki í skiptunum nafn, kjölfar hrunsins. Svo að hérna... Við varum byrjaðum ári fyrir hrunið. Já, fórum að staða þá. Svo hérna, þetta var svona, þetta var fallíðin mín í ólöku bankans. Já, það er aldrei þetta að vita hvað maður lendir svona. Nei, það má sannig segja það. Já, en þannig að þú hefur haft svona tengslanet á bakvið þig, svona inn í fjármálageiran. Já. Heldur að það hafi skipt sköpum? Já, þá má ekki gleyma því að hérna að fjármálageirinn hann hérna hefur að búa alveg ofboðslega hæfu fólki sem hérna bæði kann að taka við hugmyndum og fjármagna þær. Já, einmitt. Og úr þessu umhverju kem ég og hérna og vissi það að það er að vel hægt að fjármagna á margan hátt góðar hugmyndir. Einmitt. Hafið þið fengið einhverja styrki sko frá stuðnings nýsköpunum einhverjum? Nei, við fjármagnuðum þetta og annars til helminga á móti prófleginn úti. Bara með okkar eigin fjármagni. Okay. Og gerðum þetta skynsanlega. Við náðum í verkefnin áður en við hérna, framkvæmdum. Sagt, við byrjuðum ekki á því að fá styrk og fá lán til að þeim að þróa eitthvað. Eða, heldur hérna, seldu við verkefnin áður en við byrjuðum.
Okay. Svo hérna, það er oft besta leiðin yeah. að mínum mati. Verstu búin að fá þér örugga innkomi á þeir að ferða út í eitthvað. Já. Þannig þá líka vilja allir lána, sko. Þegar það hérna, Já. Þegar komið tekist þeim inn að hérna. Já. En það ekki alltaf hægt að stóla það. Nei. En hérna, við ætlum að taka okkur smá auglýsingahlél núna. En eftir auglýsingarnar þá hérna, fáum við að sjá myndbandi hvernig Proline kerfi virkar. Big Mac á heima á McDonald's. Áttu von á gestum. Ótrúlegt úrval vandaðra svefsófa frá Milano Bedding og Rekor. Betra bak leggur grunn að góðum degi. Hjá bakarameistaranum færðu ilmandi brauð, kökur og heita eða kalda rétti allan daginn. Veljum íslenskt. Bakarameistarinn. Byggjum, breytum, bætum. Málarar, múrarar, píparar, smiðir, hönnuðir, rafvirkjar, öflugt teimi iðnaðamanna, fagmenn.is. Komið sæl og blessuð. Ég heiti Katrín Bessadóttir. Og ég heiti Vigdís Másdóttir. Og ég heiti Hödd Vilhjálmsdóttir. Við ætlum að sjá þáttinn Mér finnst sem verður á dagskrá hér á INN öll miðvikudagskvöld klukkan 9. Og öll föstudagskvöld klukkan 9. Já, og við ætlum að ræða allt það sem skiptir máli. Og það sem skiptir ekki máli. Allt milli himins og jarðar, sem sagt. Sjáumst næsta miðvikudagskvöld klukkan 9. Það ekkert yndislegra en morgunverður í París. Nema þá kannski hádegis og kvöldverður. Hugurinn berði aðeins hálfa leið. Æsland er. Losnum við hættulega kviðfitu og komum maganum í lag með því að nota náttúrulifin Oxytarm og 30 days saman. Apotekin heilsubúðir. Mæ og júni tilboð. Koníaksbætt humarsúpa, eldsteikt nautalund, volg súklaðkaka. Verð 5.900 krónur. Hereford Steakhouse. Láttu landbúnaðarráðherrann, garðyrkjustjóran eða húskarlinn hjálpa þér við að endurvinna allan lífrænan úrgang. Borgarplast vörur til 31 sem 561 2211. Já, komið sæl aftur. Hjá mér í dag eru Svavar og Stefán frá fyrirtækinu Proline sem eru með byltinga kenda aðferði að fóðra frárestir rör og nú ætlum við að kíkja á smá myndband þar sem að þeir lýsa fyrir okkur hvernig þetta fer allt saman fram. Nú þarna er verið að fóðra sett, fallstamma. Þarna erum við að sprauta efnunum inn í stamman eða rörið og við sprautum þetta þrisvar sinnum. 1 millimetri í einu. Hver umferð sem við sprautum inn í þarf að þotna í klukkutíma cirka. Svo getum við sprautað aftur eftir klukkutíman yfir. Þannig að það endar á því að við myndum 30 millimetra þykkt nýtt rör innan í þvíkamra. En þarf ekki að hreinsa þetta vera áður? Jó, þetta náttúrulega, þannig erum við náttúrulega bara að sýna sprautununa sjálfa það erum að sprauta plastin inn í. En náttúrulega byrjum alltaf á því að mynda rörið með sérstakara myndavel, skólpmyndavel sem við rennum inn í og eftir það þá tökum við rörið og þrýmum það með nokkast háþristi þvotti eða því sem við á. Já. Svo er rörið þurrkað og svo er þetta sprautað svona þrisvarsinnum og svona til að tryggja öll gæði sig í lagi og þá myndum við aftur áður þegar allt eru þurrt og viðskiptavenur fær eina upptöku og við heldum inn í sem að tryggir gæðin. Þannig að þegar þetta er allt saman búið, þá er þetta komið nýtt Já, innan í allt saman. Mótum nýtt rör innan í því gamla. Það er það merkilega við það. Þetta smýgur í allar sprungur og allt. Rörið er 100% vast eftir og eftir. Hvaða efni er þetta? Er þetta bara eitthvað plastefni? Þetta? Þetta er plastefni á sem er jötun blandara fyrir okkur. Og þetta er hert með gleritrefi. Þannig að þetta er virkilega góð endika á sig og það var að tala 50 ára ábyrð á efninu sem er miklu meira heldur en á nýju röru svo kaupur átt í búð eða mjög sambærilegt þannig að þetta er alveg eðalblanda
Og það skiptir ekkert máli þá er hérna. Nei, þetta hérna, hérna svona grein. Tengi. Og þetta hefur valdið fólki semst fyrirtæki með erfiðleikum sem hafa verið að fóðra hinga til. Já. Að fara í gegnum greinar. En eins og sést hérna þá þá er rör nýjar eru alveg. Þetta alveg frábært. Og þetta það þetta keyra yfir þetta, þetta brotnar ekki sko. Já. Svo að þetta algjör bylting. Hérna þeir ég tók eftir því að það glertrefjar. Já. Ekki hægt að nota basalttrefjar. Líka. Ja, hann bara kom viðskipti hugmynd. Já. Það var hérna hjá mér maður, hann Þorsteinn á hátæknasetrinu var að segja eitthvað frá basalttrefjum. Já. Já. Ekki bara kominn hérna. Ég held að það sé rakið að hafa samband við hann. Já. Því að þetta er sér blanda er sér blönduð í Svíþjóð af jötun og þeir fundu þessa blöndu við að hérna þegar voru að eru að húða olíuborpallana í Norðursjónum. Já. Og þetta stenst veður og vind þar sko. Svo hérna þetta bara blanda eins og hvernig blanda ef þetta íslenskt hráefni í blönduna þá spurningum að hræra þetta bara hér. Já. Alltaf gaman að þróa einhverja nýjungar. Já. Svo við höfum verið að þróa þessa tækni við íslenskar aðstöður náttúrulega í Svíþjóð þekkist og lítil stein við erum mikið af steinlögnum undir húsunum hérna. Já, einmitt. Og hvernig gengur að fóðra steinlögnum? Það gengur mjög vel og bara alveg ótrúlega vel hvernig það tókst til. Okay. Og við erum alltaf að þróa okkur áfram og gera betur. Já. Þurfið þið þá að hreinsa steinin einhvern veginn öðruvísi? Við notum háþrýsti skólin á því og mjög svipuð. Mjög svipaða þvottur og í potti en kannski meiri háþrýsti þvottur í steinin heldur en í potlögnum. En með viðlóðan við steinin, er ekkert vandamál að... Nei, þetta er alveg... Þetta hún er alveg. Ennþá betri heldur en í plastinu. Já, er það? Já. Er þetta... Þetta er svo potjárn. Já. Ok. Þetta er eftir 40-50 ára þá voru þessi pottur orðin ansi slitinn. Já. Af riði og svo leir. Af riði og fenn líka eftir hvað efnum styrta þess að þeir fyrir hvaða lögnum notuð. Eins og við erum að taka heilan spítala fyrir Norðland. Já. Sem ríkið valdi okkur sem framkvæmdar aðala í endurnýja alla lagnina í spítalan. Það hlýtur að spara gífulega fjármenni að... Já, ríkið var ekki lengi að sjá sér sparnaðar kostin þar sko. Það gaman að segja frá því líka, en það verum að nú eru að vinna í þessum spítalanum á Húsavík og það full starfsemi á meðan verum að vinna vinnum okkar og hérna það sýnir líka bara hvað þessi tækni býður upp á mikið að heilt sjúkrahús geti starfað með að vera að gera við alla skóplagnir í húsinu. Þar kemur náttúrulega skipulagið hjá okkur á undan. Við undirbjökum þetta verkefni mjög vel með starfsmönnum á sjúkrahúsinu og hérna vinnum í samvinnum við þá þegar við erum að taka vissa hluta fyrir og En þetta nánast óþekkt að starfsemi geti haldist óbreytt á meðan. Já, eruð þið með fleiri verkefni í gangi heldur en spítalann? Já, við erum með nokkur verkefni hérna, við erum með nokkur stór fjölbýlishús hérna í bænum. Svo hefur við verið að taka, séð ekki búnir á 6 mánuð með 25 einbýlishús hérna á höfbaksveginu. Ekki eru þið bara tveir í þessu? Nei, við erum réðum hérna góðan hóp með okkur. Já. Sannst, hérna, það er okkar, sannst, það er lán okkar í atvinn ástand, óláni í atvinn ástand þjóðurnar. Það er mikið að hæfa fólki til staðar. Og við erum búin að ráða núna 2 pípara í vinnu og erum að fara að ráða fleiri núna á næstu dögum. Svo að hérna, svo það er atvinnu gangur í okkur. Já, einmitt. Þetta er frábært alveg. En hvaða möguleikar eru að fóra svona neysluvatnsrör? Er það ekkit í spilunum hjá okkur? Nei, ekki hjá okkur. Við sérhafum okkur alveg í þessu og það eru önnur fyrirtæki sem eru í því. Og hérna, það heiti Hágæðalína sem flutti hérna, erum með. Það tekni sem gefur frá SIS. Ok. Er þá eitthvað annað efni sem notað í? Já, það vand með farnar, það epoxín efni sem eru notuð þar. En hérna, þeir eru mjög færir. Já. Þeir eru meira þess að vinnandi verkefni í Finnlandi, íslensk fyrirtæki. Já. En hvað getið þið,
ráðlagt fólki sem er nú situr núna heima í stofu með góða hugmynd og hérna nú eru þið svona hálfgervingar samvinnu, góðra samvinnu. Hvað getið þið ráðlagt fólki sem er? Já, fara af stað. Mm. Það er alveg grundvallaratriði að hérna að oft erum við að tala þetta þá svona hverja góða hugmynd verður að koma út úr kerfinu. Mm. Menn verða að framkvæma. Það ekki nóg að fá hugmynd, það þarf að framkvæma hana. Fylgin eftir. Já. Og svo okkar tilfelli að ég sá svona verklegu þættuna að ég geti list á. Mm. En ég þyrsti góða mann með mér til að fara út í að búi til viðskipta á öllun og því en líkt þannig að ég ákvaða hérna. Mm. Og bauði svagur í mat til að hérna, það þurfti meira allt til að koma þess áfram. Já. Þú eru ekki tekið þann ból að fara á námskeið og læra að gera viðskipta á því? Nei, ég það tekið alltaf mikið ólangan tíma. Ég hef væri ennþá í því, sko. Já, þannig að hérna, það eru svona tvær greinar að koma saman að nýta kraftana. Akkurat. Ég, svona, já, ég gat séð þessu tæknilegu máli, en kannski viðskipta hliðin og annað var gott að hafa góða mann með sér. Ég hefði sjálfsagt aldrei náð að klára þetta svona einn og sjálfur, heldur fá hugmyndina og komin áfram, það er... Já, það er, og hafa trú á henni. Já, það var að hafa trú á henni. Og líka þetta traust, þá náttúrulega þið þekkist og þá það skiptir miklu máli, sko. En líka, þetta er góð punktur, já, Stefáni, að hérna sem iðnaðarmaður, að geta fengið góða hugmynd, en þurfi ekki að leggja öllu á meðan þú ert að þróa hana. Akkurat. Geta haldið áfram að vinna, reka sitt fyrirtæki og hérna og fá okkur að liði með sér. Fá, þannig að hérna fá fleiri aðilinn að verkinu sem eru kannski góðir í að útfæra hlutina og skipuleggja eða búti viðskipta áallinn. En þegar þið fóruð af stað til Svíþjóðar hérna í þetta fyrirtæki, hvað var svona lykillinn að því að þið náðuð árangri? Já, aðlega bara hérna þrautseigja. Þetta var hérna við byrjuðum á því að senda bréf. Mm. Svo fengum við hérna svona dræm svör og við sendum bréfið aftur og og hérna og jú höfðu svona á ásir og þeir var að hugsa að fara að frensa þessa þetta. Mm. En hérna væri nú ekkert búið að gera sko og við byrjuðum í nokkra vikur viðbót og sendum þá aftur bréf. Og hérna svo byrjuðum við okkur einu sjálfur í heimsókn. Okay. Svo hefum og hérna og þeir byrjuðu okkur velkomna þarna og fórum með okkur á vinnustað og sýndi okkur hvernig það virkaði og svona og sleis. Það var ekki í rauninni fyrir en við kláruðum viðskiptaáætlun og sendum hann út að stjórnin ákvað að fara í þetta. Okay. Svo hérna, það er ekki nóg að skrifa bréf kannski eða hérna, eða hringja og fólk verður svolítið að vera sína smá þrautseigja í þessu. Já, þessi þrautseigja og áhýr koma sér áfram. Já, þeir sáu það þannig að menn viljur til að fljúga út og kynna sér tæknina og svo hérna það var margt að segja gefast ekki strax fyrir. Voruð þið þá komnir með eitthvað fjármagn hérna heima þegar þið farið af staði eða gerðu þið þá eftir? Nei, í rauninni hvorur okkar er hérna einhver digra sjóði á bakið okkur en hérna við bara hefum mikla trú á þessu og hérna Stefán alltaf er hérna sérfræðingurinn í hérna í viðgerðum á skorplum og sá þannig alveg gífulegt tækifæri. Og hérna, ég trúði hann bara og hérna, svo framkvæmdu við. Já. Og þetta er frábært. Vil ég segja eitthvað að lokum og þannig að við hættum? Ég bara þakka fyrir boðið og hérna... Já, takk fyrir okkur. Ég held að gott ekki að höra og koma að kynna okkur og prófaleg. Já. Bestu kveður til allra þeir sem ætla að stafla sér fyrirtæki á þessum tímum. Já. En við verðum því miður að hætta í dag, en eins og ég sjá við að þá skiptir miklu máli að hafa trú á hugmyndinu sína, gefast ekki upp, það er þrautseigja sem skiptir öllu máli og ef þið viljið hafa samband við mig eða þá endilega gerið þið það, ef þið viljið fá upplýsingar hvernig þið að snúa ykkur í því að framkoma hugmyndir ykkar. Ég þakka kærlega fyrir dag, takk fyrir Svavar, takk fyrir Stefán og gangi ykkur allt í haginn. Takk fyrir.